Parentalitéit zum Beispill agefouert ginn ass op enger fräiwëlleger Basis. Si ass dunn 25 Joer, vill, vill ze spéit, am Kader 2018 vun der Reform vum Scheedungsrecht a vun der Autorité parentale als Prinzip verankert ginn, dass déi zwee Elterendeeler, onofhängeg ob se matenee bestuet sinn oder net a wéi se zesumme liewen oder net zesumme liewen, am Fong sech ëm gläich d'selwecht am Fong ëm d'Uleiesse vum Kand am Fong këmmeren, ëm d'Erzéiung och berechtegt sinn. Dat war ee vun esou e Beispill. Dat anert ass an de Mëtt an nonzeger Joren d'Recht op e Kanneraffekot, deen am Kader vun der Reform vun der Assistance judiciaire agefouert ginn ass, ganz fréi eigentlech, fir och do schonn an de Prozedure ronderëm d'Geriicht, beim Geriicht am Fong d'Stëmm vun de Kanner ze stäerken, e wichtege Punkt. An dann ass et, mengen ech, och esou, dass déi ganz Iddi vun der Participatioun, déi an der Konventioun verankert ass a wou Lëtzebuerg ni eng Reserve formuléiert huet, och e Rëckewand ass fir all déi Initiativen, déi en an der Jugendaarbecht Ufank den den zweedausender Joren bis haut an der non-formeller Bildung an och am Schoulwiesen am Fong säin Impakt huet. Am Fong ass déi Konventioun wierklech e Rëckewand fir all déi, déi innovativ pedagogesch Iddien op de Wee bruecht hunn, ob dat nei Schoulmodeller waren an der Vergaangenheet an och haut, well an deem, an där Konventioun fléissen all déi iwwer all déi Erfahrungen an déi Wäerter an vum 20. Joerhonnert vun der Reformpädagogik a vun der humanistescher Psychologie a vun der Entwécklungspsychologie. An dat mécht se am Fong zu engem ganz pädagogeschen Instrument, géif ech elo soen. Et versteet ee relativ séier, datt d'Promotioun vun de Kannerrechter ganz wichteg ass. Dat ass dann d'Aarbecht vum Service des droits de l'enfant. Lo ginn ech dann eriwwer erëm bei d'Madame Kreyer. Wéi funktionéiert dat konkret? Wat ass eigentlech Är dagdeeglech Aarbecht oder déi vun Ärem Service? Ech géing soen, eis Aarbecht berout op 3 Pilieren. Och dat eent ass dee vun der Informatioun. Mir sinn och gehalen duerch d'Konventioun, voilà, iwwert d'Kannerrechter z'informéieren. Mir notzen dofir eise Portail zum Beispill, wou mer iwwert d'Kannerrechter informéieren, d'Konventiounen, déi verschidden Aktiounen, déi lafen. Mir publizéieren och selwer Material. Et sinn een, zwee Mataarbechter, déi prioritär dann op Broschüre fir d'Schoulen oder soss Partner schaffen. Mir maachen, deen zweete Pilier ass dee vun der Sensibilisatioun, wou mer och mol Formatiounen mat Partner organiséieren oder mat derbäi sinn. Eemol am Joer maache mer d'Kannerrechtsfest, wou mer dann d'Kanner invitéieren, zesumme mat den Elteren, mat de Partner och. An den, um Niveau vun der Sensibilisatioun versiche mer och, d'Acteuren zesummenzebréngen iwwer Konferenzen eben, datt den Echange, datt ee sech gesäit, kontaktéieren an herno eben och de Kontakt dann méi liicht ka falen oder sech zu engem bestëmmten Thema kann austauschen. Dann deen drëtte Pilier ass deen, deen wierklech no vill Aarbecht dann och hëlt, dat ass dee vun der Koordinatioun, wou mir am Fong geholl d'Ulafstell fir d'UNO da sinn an de Kannerrechtscomité. Déi Befroungen, déi Froen, déi gestallt gi vun der UNO, kommen dann och bei eis un a mir mussen da Suerg derfir droen, d'Informatiounen anzesammelen, opzebereeden, voilà, an da kucken, datt déi verschidde Kollege vun anere Ministèren, datt mer do kënnen zesummen dann eng Äntwert der UNO ginn an eben dann och nolauschteren, wat mer musse besser maachen. Déi Prüfung si mer dann all zesummen ronderëm den Dësch an et ass dann erëm eng Kéier dono dann un eis fir ze kucken, datt déi Ufuerderungen, voilà, ëmgesat ginn. Dat war dëst Joer ganz kloer de Plan d'action national, dee mer hu mer missen opstellen, wou mer dann, jo, déi verschidden Acteuren nees erëm eng Kéier un den Dësch ruffen, zesummeruffen, fir ze kucken, voilà, dat do sinn d'Prioritéiten, wéi gi mer elo, wéi gi mer d'Saach zesummen un? A fir dass dat Ganzt dann och richteg ëmgesat gëtt, ass et dann och wahrscheinlech wichteg, dass d'Enseignanten richteg forméiert sinn. An elo kucken ech op den ZPB. Jo, Dir am Zenter fir politesch Bildung, Dir bitt Formatiounen un, fir eben och dat Ganzt nach emol aneschters ze promouvéieren am Kontext vun deem, wat Dir nennt politesch Bildung. Wou fanne mer dann do d'Rechter vum Kand zréck? Majo, d'politesch Bildung, ech mengen, dat ass, esou wéi mir et verstinn, e ganz breede Begrëff an een, deen, deen agebett ass an engem méi grousse Kader. An een Deel vun deem Kader bidden natierlech d'Mënscherechtskonventiounen an och d'Kannerrechtskonventiounen. Dat heescht, wann ech wëll an enger Demokratie wëssen, wéi ech mech ka fir meng Meenung asetzen, da muss ech meng Rechter kennen an da muss ech och d'Geleeënheet hunn, fir déi Rechter auszeüben an ze trainéieren. An do ass natierlech d'Spillwiss déi vun der Schoul. A fir ze kucke wéi een dat ka maachen, hu mir verschidde Formater, déi mer. mer Enseignanten an Enseignanten ubidden. Mir hu lo am Moment bis op eng Formatioun, déi mer och mam OCAJU a mam, mat der Commission des droits de l'homme zesumme maachen, manner Formatiounen, déi als Sujet Kannerrechtskonventioun hunn, bis op déi eng ebe wéi gesot. Mee mir probéiere Formater ze fannen. Dat heescht, wéi maachen ech dat konkret, wann ech gär hätt, datt d'Kanner a menger Klass solle participéieren, da ginn et do verschidde Moyene fir dat ze maachen. An dat probéiere mer eben iwwer Formatioune wéi zum Beispill de Klasserot, wat de wat de Fondamental ugeet, ze stäerken, wou mer de Leit Materialien un d'Hand ginn an eben och e bëssen de Mode d'emploi a se och dobäi weider op deem Wee begleeden, well heiansdo ass dat dann och schwiereg, wann ee sou Saache begéint an dann huet ee keng Loscht an dann ass ee vläicht e bëssen decouragéiert. An eis Aufgab ass et dann och de Leit ze soen, nee dat geet, esou kanns de et vläicht anescht maachen. Dat ass déi déi eng Saach vun de vun de Formatiounen. Am Secondaire geet et dann domadder weider, datt mer do probéieren déi Leit ze ënnerstëtzen, déi mat de verfaasste Gremien schaffen. well et eben och e Recht op e Schülercomité gëtt, e Recht op Représentatioun, wéi kann ech déi um um Rullen halen, wann ech se da bis um Lafen hunn. Dat ass nach dee Volet. An dann en anere Volet vu Formatioun ass dat alles, wou et drëm geet, Themen, déi brennen. Also Kanner hunn eng Meenung a Meenunge kënnen och emol unecken a Meenunge kënnen och Dissens ervirruffen. An da muss ee kucken, wéi een als Enseignant am Raum do steet. An do probéiere mer de Leit dann och e bëssen Tuyauen ze ginn an virun allem och d'Angscht ze huelen, datt dat net schlëmm ass, wann emol gestridde gëtt, soulaang een e bëssen an enger Bunn kann halen. Aus Ärer Erfahrung eraus, vu wéi engem Alter un mécht et dann eigentlech Sënn, d'Kanner op hir Rechter opmierksam ze maachen oder ab wéini un si se sensibel dofir? Also ech mengen, datt d'Kanner, soubal se op d'Welt kommen, am Fong vollstänneg Biergerinnen a Bierger sinn, mat verschiddene Rechter an och mat méi oder manner Verantwortung natierlech. Mee am Fong denken ech, datt dat eppes ass, wat een an der Spillschoul op jiddwer Fall scho ka mat hinne beschwätzen. Ech mengen, et ass jo och ganz wichteg, datt d'Kanner léieren erauszefannen, wat ass mir da wichteg, Wat deet mir gutt, wat fannen ech net gutt, fir do och kënnen ze soen, dat dote wëll ech net. Ech mengen, Nee soe kënnen, obwuel Kanner dat jo instinktiv normalerweis gutt kënnen, mee dat och an en, an e Kontext ze setzen, ech mengen, dat ass eppes, wat ee vu ganz Klengem u ka mat de Kanner beschwätzen. Dir gitt als Zenter fir politesch Bildung an deem Sënn dann och an d'Schoulen? Mir si manner an de Schoulen direkt ënnerwee. Mir hu verschidden Offeren, déi mer, déi sech direkt un d'Kanner riichten. Fir de Cycle I, do si mer nach net, op jidde Fall nach net genuch ënnerwee. Mir fänken am Fong réischt ab dem Cycle 3 mat eisen Offeren direkt un. Geet dat eben de Klasserot oder och e Morgenkreis oder esou Saachen, déi kënne jo och ab, ab, ab 4 ouni Problem oder och scho virdrun mat de Kanner maachen, soudatt mer iwwert d'Enseignanten an d'Enseignanten am Fong an de Schoule present sinn. Also um Plan d'études, pardon, stinn d'Kannerrechter och drop. De Sujet, dee soll am Kader vum Fach Vie et société behandelt ginn. Lo kann ee sech d'Fro stellen, ob d'Enseignanten genuch an hirer Ausbildung iwwer Kannerrechter mat op de Wee kréien an wou genee Am Plan d'études ginn d'Kannerrechter dann behandelt. Dat hu mer de Gilles Retter gefrot. Hien ass och selwer Professer fir Vie et société. Et gëtt et natierlech och am Cycle zwee an am Cycle 3, mengen ech, gëtt et thematiséiert, och an de Materialien. Fir de Rescht gëtt et och ganz spezifesch ugeschwat ab Septième. Mam Thema Kannerrechter a Mënscherechter. An et ass bei ons awer elo esou, datt et sech och transversal a ganz villen Theme erëmfënnt, wéi Froen no Identitéit fënnt sech zréck, Froen no Gewalt fënnt sech zréck, awer och eng ganz Rei vu Froen, déi ronderëm d'Reliounen dréinen, fënnt sech och zréck, jo, Glawensfräiheet an, an, an. Ech hat elo tatsächlech d'Kannerrechter mat enger Septième elo ugefaang fir dëst Trimester an do war meng Erfahrung elo, dass se wierklech relativ vill wossten iwwer Kannerrechter. Also si wossten, wat fir eng Rechter se hätten. Elo natierlech d'Detailer, wouhier se koumen, wossten se net, mee si konnten eppes mam Begrëff ufänken a si konnten och eenzel Kannerrechter nennen. Also do war ech selwer iwwerrascht. Ech hat éischter geduecht, do giff elo vläicht manner kommen. An dach, et ass fir si schonn e Begrëff. Elo generell géif ech soen, datt méi Formatioun kann ni schueden. Also et huet een ni ausgeléiert. An och wat d'Thema Kannerrechter, dat jo awer, wann ee sech méi detailléiert domadder befaasst, ganz, ganz komplex ka ginn. Beim Viso-Rekrutement ass et nun elo mol esou, datt d'Leit dann ebe verschidde Saache musse studéiert hunn, eben e Master hunn. An do si mer awer och emol Leit dobäi, déi dann tatsächlech Mënscherechter studéiert hunn. An ansoufern, déi kenne sech dann och, mengen ech, ganz gutt domat aus. Mee generell géif ech soen, eng méi déif Ausenanersetzung mat Kannerrechter an dann och mat der Liewenswelt vun de Kanner zu Lëtzebuerg fannen ech generell wichteg a gutt. Domadder géing ech soen, wäert Dir alle 4 d'accord? Jo. Duerchaus, jo. Jo, Michel Bressannuti, Dir sidd nach guer net zu Wuert komm. Dat heescht, dat bréngt mech elo hei bei mäin nächste Sujet. D'Liewenswelt vu Kanner a Jonken ass zu Lëtzebuerg net iwwerall déi nämmlecht. All Kand kennt seng Rechter net onbedéngt an ech profitéieren och direkt dovunner, fir mol eng Fro vu baussen eranzeginn. Wat kann een als Léierpersoun maachen, wann e véierjäregt Kand bei engem Gespréich iwwer d'Gefiller seet, et wär net frou, well et géif doheem geschloen, wou anerer soen, si wären net frou, well si Angscht virum Dinosaurier hunn, deem si begéint sinn? Fantasie a Realitéit vermëschen sech dann oft. D'Familljesituatioun schéngt net komplizéiert ze sinn, d'Kand huet keng Zeeche vu Vernoléissegung oder Gewaltuwendung. Soll een dat thematiséieren, nohaken, Detailer froen oder léiwer net? Mat den Eltere schwätzen, trotz dem Risiko, dass d'Situatioun sech kéint verschlëmmeren, wann et Realitéit ass? Weider observéieren oder déi Aussoe sech widderhuelen? Dat ass also d'Fro, déi hei elo erakomm ass. Also ech si lo net d'Expertin vun der Schoul. Den Office national de l'enfance huet éischter als Missiounen, niewent der Welt vum Kand an der Schoul ze intervenéiere mat sengen Hëllefmoossnamen. Ech denken awer, dass an esou engem Fall d'Schoul op intern Ressourcë kann zréckgräifen, wann d'Léierpersonal net direkt weess, wéi se soll reagéieren, wéi se soll domadden ëmgoen. Do ginn et déi Ënnerstëtzungsekippen, wou och da Psychologen dra sinn, Leit wéi Éducateurs gradués, wou ee ka soen, Wéi, wéi géifs du dat elo upaken, wéi géifs du domadden ëmgoen, wat ass richteg elo dem Kand ze zréckzemellen an dat och an enger Optik, fir eben net duerch dat, wat ee mam Kand austauscht, et ënner Drock ze setzen oder eben, wéi Der och ugedeit hutt, vläicht a Gefor, wa wierklech eppes doheem bei den Eltere wär. An natierlech misst een awer och dee Schratt maachen an och de Kontakt zu den Eltere sichen, well Kanner sinn ëmmer en Deel vun engem ganze System an do muss een och de ganze System ëmmer mat abezéien. Marguerite Kreher, Dir wollt och nach reagéieren. Dat ass eng wichteg Fro an och eng Realitéit, denken ech schonn, am, net am Alldag, awer kënnt méi oft vir an der Schoul wéi ee mengt. Mir hunn eng Broschür verschéckt an den Cycle 3 eben, wou déi Themen behandelt ginn, wou de Minister och invitéiert, datt déi Broschür an der Schoul thematiséiert gëtt an d'Kanner kënnen se dann heem huele bei d'Elteren. An do ronderëm wollt ech eben nach eng Kéier just erwähnen, ass en Angebot awer och vu Formatioun. Dat ass eng Formatioun, déi zesumme mam CESAS gemaach gëtt, wou ganz kloer déi Fro do opgegraff gëtt, wou Acteuren wéi ALUP sinn, den CESAS selwer, wou och de Parquet vertrueden ass a wou zesummen dann och an enger Form vu Webinaire dann déi Fro an all hire Facetten eng Kéier duerchgeholl gëtt an ugeschwat gëtt. Voilà, déi, ech mengen, déi nächst Séance, ech misst elo selwer séier nokucken, ass am Mäerz. Einfach umellen, wat dem, voilà, wat do méi Meenunge vertruede sinn, wat et sécher och méi interessant an erfahrungsräich gëtt. Also unhand vun där Fro huet ee scho gemierkt, wéi kruzial et eben ass, ze wëssen, wat déi Kannerrechter sinn, wéi se applizéiert sinn. Do gëtt et och en anere Moyen, deen nennt sech Youth Ambassador. Do huele mer d'Beispill vun der Lali Chivart. Si ass Schülerin op enger Troisième GSO an si schafft eben an deem Kontext fir d'UNICEF. Fir Youth Ambassador ze ginn, muss een eng Formatioun matmaachen. Et gëtt een an engem Entretien gefrot, firwat ee sech dann als jonk Ambassadeurin wëll mellen, engagéieren, wat seng Iddie sinn zu engem Projet, ob een Zäit huet, fir sech z'engagéieren. Zwou bis 4 Stonnen de Mount sollt een awer zur Dispositioun hunn. An jo, et kann ee sech awer och méi wäit engagéieren. Se kënnen dann zum Beispill am Kader vum Weltkannerdag bei der Direktioun vun hirer Schoul ufroe fir en Informatiounsstand ze hunn an do eben iwwer Kanner a Jugendrechter informéieren. Aner Beispiller fir d'Aktiounen um Weltkannerdag sinn. sinn zum Beispill d'Presenz vu Kanner a Lëtzebuerger Medien oder och déi längste virtuell La-Ola-Well zu Lëtzebuerg. D'Laly Givrard, pardon, ass op Troisième, wéi gesot, um Fieldgen an huet mat hirem Engagement als Youth Ambassadeur fir d'UNICEF ganz vill Erfarung gesammelt an gëtt hiert Wëssen nëmmen all ze gär weider. Och an de Coursen, wa mär dann iwwer mënschlech Rechter schwätzen, also ech selwer als Ambassadrice schwätzen dann regelméisseg iwwer Kanner a Jugendrechter, fir do zeréckzekommen, dass meng Matschüler awer Bescheed wëssen, wat hu mär als Rechter. An dofir, ech menge wann een dann awer Youth Ambassador ass, dann huet een automatesch den Déclic sou, ah, Mee ech weess dat, firwat sollen déi aner dat net wëssen? Dat heescht, dat Wësse wou mär hunn, deele mer dann awer weider. Leit sinn oft erstaunt, wann ee seet, ech si Youth Ambassador bei der Unicef, well si erwaarden net, datt e Jugendleche sech engagéiert fir d'Unicef. Si si sou, Wow, d'Unicef ass sou eppes Grousses, dat ass fantastesch. An dat ass och fantastesch, datt Jugendlecher sech engagéieren, mee dat kënnt ganz oft mega gutt eriwwer. Also mär perséinlech bréngt et immens vill, éischtens emol Wëssen iwwert halt meng Rechter a wéi ee Projeten opbaut, wéi ee mat all deene Rechter ëmgeet, wéi, wat sinn d'Schwieregkeeten hei am Land, wat wëllen d'Jugendlecher an d'Kanner hei am Land a wéi kënne mär dat einfach representéieren a wat kënne mär maachen, fir datt mär hinnen hëllefe kënnen an och Mondial, sou wat maan d'Youth Ambassador op der ganzer Welt fir ze hëllefen an wat ass am Fong machbar wann een entre guillemets nëmme Youth Ambassador ass? Also wou ech am Cours schonn heiansdo driwwer geschwat hunn, dass iwwer mäi ganzen Engagement oder och iwwer tatsächlech iwwer d'UNICEF, dass ech dobäi war, dass mer Projete maachen a wat iwwerhaapt eis Kanner a Jugendrechter sinn, do waren Schüler a Proffen heiansdo wierklech erstaunt, dass e Jugendleche wéi ech dat einfach weess, well halt och verschidde Proffen dat einfach net wëssen, wat Kanner an Jugendrechter sinn. An dofir, wann dann e Schüler engem Proff eppes bäiléiert, da si se einfach net bereet drop. Mee déi meescht Proffe sinn awer mega frou doriwwer an déi meescht Schüler sinn dann awer frou eppes bäizeléieren, wou si fir sech dann hunn, well da wësse si, ok, dat ass mäi Recht an dat däerf ech. Esou eng jonk, determinéiert Fra. Si seet iwwerdeems och, dass se am Fong geholl Loscht hat, Youth Ambassador ze ginn, well se der Meenung wor, dass an der Schoul net genuch Promotioun gemaach gëtt fir Kannerrechter. Kucken ech den Ombudsman. Jo, et kann wahrscheinlech ni genuch am Fong Opklärung iwwer Kannerrechter gemaach ginn. An ech wéilt awer drop hiweisen, dass am Fong, also d'Konventioun lieft vun dem Gedanken, dass dass d'Kand ëmmer méi als Deel vun der Gesellschaft, als Bierger an der Gesellschaft gläichberechtegt mat den Erwuessenen am Fong d'Gesellschaft lieft a prägt an dofir och de Schoulalldag. Dofir ass et immens wichteg, demokratesch Schoulkultur op de Wee ze bréngen, ebe mat ze bestëmmen, gefrot ze ginn. An dat fänkt effektiv am klengen Alter un, wou dat iwwert den de Morgenkreis am Fong, wou ee gefrot gëtt, sech abezéie kann, wéi ee sech schrëttweis ëmmer méi am Fong ëmmer mat mat wuessendem Alter ëmmer méi am Fong kann ausdrécken an abréngen an och mat Responsabilitéit iwwerhuelen fir den Alldag, och zum Beispill och an der Schoul. An an där Hinsicht ass sinn d'Kannerrechter am Fong eng gemeinsam gemeinsam Punkte vun der Verstännegung, wou dat ëmmer erëm nei verhandelt och muss ginn, denken ech, och an der Schoul. An dat fänkt bei all Schouljoer nei un eigentlech, déi Aushandlungsprozesser. Awer si sinn e feste Bezuchspunkt a si ginn, si ginn, si ginn am Fong jidderengem, souwuel den Enseignanten wéi de Schüler a Schülerinnen, Instrumenter mat op de Wee a Prinzipie mat op de Wee, no deene se kënnen am Fong déi Aushandlungsprozesser féieren an dass et effektiv net mat der Promotioun, ech mengen do si mer alleguerte gefuerdert, fir fir ëmmer erëm dat op en Neits am Fong ze thematiséieren, opzegräifen an et ënnert den jeeweilege Bedingungen ze ze aktualiséieren an ze interpretéieren. Fir dat dote, wat Dir elo alles gesot hutt, nach méi ze stäipen, gëtt et dee sougenanntene Plan d'action national fir Kannerrechter. Deen ass ugeluecht bis d'Joer 2026. Margret Krier, wat bedeit dee konkret, dee Plang? De Plan d'action national oder Kannerrecht-Aktiounsplang ass am Fong geholl dann entstanen no deem Dialog, dee mer mam Kannerrechtscomité vun der UNO haten. Deen, voilà, dat ass eng Duerstellung vun engem gemeinsamen Effort hei zu Lëtzebuerg. E weist op, wéi sech déi verschidde Ministèren esou gutt wéi Institutiounen engagéieren, fir eben d'Kannerrechter ëmzesëtzen. Dir frot no e puer Beispiller. D'Santé huet en och mat ënnerschriwwen, ass mat do Partner am Aktiounsplang. Do ass dann zum Beispill déi Aktioun Éischt-Hëllef-Course fir mental Gesondheet. Um Ministère de la Justice ass et d'Thema vun der Jugendstrofrecht an Afferschutz och. Do si verschidde Punkten am Aktiounsplang. Bei der Educatioun natierlech de participative Prozess eben, dee mer elo e puermol hei ugeschwat hunn, ze promouvéieren, ze ënnerstëtzen. Ee Beispill ass zum Beispill och de Script, deen dann och freet, souguer d'Schüler och freet, voilà, wéi si dann den ideale Schoulprogramm gesinn oder wat se dra vermëssen. Informatioun, och kannergerecht. Ee Beispill, dat steet och am Aktiounsplang, ass de Piwitsch. Ech mengen, d'Kanner haten e virun zwee Deeg erëm am Schoulsak. Dat ass eppes, wat lieft, wat ëmgesat gëtt. D'Inklusioun natierlech steet och an deem Aktiounsplang ganz grouss geschriwwen. Do muss mer elo net drop agoen, do war viru puer Deeg de Rapport virgestallt ginn. Et sinn am Fong geholl, wann Der esou wëllt, ass et eng Foto vun engem Moment. Wéi ass den Zoustand, wéi ass d'Ëmsetzung vun de Kannerrechter hei zu Lëtzebuerg, wat ass aktuell, wou dréckt de Schong, wat ass Thema? An et ass déi Foto fir dee Moment bis 2026 dann, déi deen Aktiounsplang erëmgëtt. Voilà, aner Beispiller natierlech, en huet 64 Aktiounen, also et sinn der awer scho relativ vill. Déi 64 Aktiounen sinn an 8 verschidden Themen opgegliddert. Déi Themen, wéi gesot, dat ass eppes, kënnt souwuel aus de Berichter hei zu Lëtzebuerg, ech zitéieren do den, also Fuerschung zu Lëtzebuerg, Kannerbericht, Jugendbericht, Covid-Kids, kënnt vun internationale Bestëmmungen, ginn déi dann erausgesënnert. Déi Bestëmmungen sinn natierlech d'Kannerrechtskonventioun, de Conseil de l'Europe oder Bréissel ass d'Kannerrechtsstrategie, dann awer och Consultatiounen hei mat den Acteuren, OCAJU, den, de Mënscherechtscomité, d'Zentrum fir Polit, also wou mer an der Interaktioun sinn. An voilà, an dann, jo, Ech mengen, dat ass eben elo d'Foto, wéi se haut ass. Dat ass eppes Lieweges, en Dokument eben, wat weider wäert an der Consultatioun bleiwen, wou och eng Zilsetzung ass, nach méi vläicht och elo Kannerforen ze notzen, Kannerplattformen eben och vläicht nach méi opzebauen, ze strukturéieren, datt d'Kanner eigentlech déi Stëmm och nach mat erakënnt an den Aktiounsplang. De Moment ass dat déi grouss Zilsetzung dervun nach. Jo, voilà, ech denken, Bild, Beispiller. Ee vun de groussen Iwwerbegrëffer vun de Kannerrechter ass jo eigentlech d'Participatioun. Wéi spigelt déi sech dann zréck? Also wéi spigele se sech zréck eben um Volet vun der Participatioun? Am Kannerrechtsaktiounsplang, eemol duerch déi Consultatiounsphas, déi en dann awer muss duerchlafen. Et ass wierklech e Wierk, wat erstallt ginn ass an Zesummenaarbecht, Zesummenaarbecht mat den Acteuren. An de Moment spigelt sech zeréck och an enger Zilsetzung, wou verschidden Aktiounen eben drop erauslafen, Kanner méi an Participatioun eben och mat eranzekréien. Dat ass eppes, wat vläicht, et gëtt et zu Lëtzebuerg, dat ass och liicht duergestallt am Aktiounsplang, wat sinn déi verschidde Plattformen hei zu Lëtzebuerg, wat gëtt et, net, also fir de Jugendrot, mir hate virdrun d'Stéchwuert Klasserot, voilà, déi verschidden Inst, déi verschidden, jo, Organer, déi et scho ginn, a wéi kënnen déi nach besser genotzt ginn um Niveau zum Beispill, wéi kann e Kand eben och bei der Justiz nach méi gehéiert ginn. Dat sinn dann och, voilà, do besteet schonn an do wäert d'Reform nach, voilà, méi, nach méi präziséieren a méi ëmsetzen och hei zu Lëtzebuerg. Charles Schmit, Dir wollt och nach intervenéieren. Jo, ech denken, et ass vläicht eng gutt Geleeënheet, fir eng Kéier kuerz deen Artikel 12 eng Kéier ze erläuteren, also vun der Kannerrechtskonventioun iwwert de Prinzip vun der Participatioun, wat wat am Fong, deen am Fong seet, dass et am Fong ënnert, also e féiert am Fong déi Notioun vum Âge de discernement an, wou e seet, ënnert dem Alter vum Âge de discernement, den Alter vun der Urteilsfäegkeet, et e Gebot ass, am Fong eng Recommandatioun ass, en absolut Gebot ass, fir Kanner ze froen, ëm hir Meenung ze froen. goen a sech mat där Meenung ausenanerzesetzen, wann een eng Décisioun hëlt, déi d'Kand betrëfft. Iwwert deem Alter, dem Âge de discernement, also ab deem Alter vum Âge de discernement, ass et e Recht vum Kand, gehéiert ze ginn. Also deen, dat ass am Fong, lo frot Der mer natierlech, frot Der mech natierlech, wat ass deen Alter vum Âge de discernement? An do gëtt et keng, do gëtt et kee kalendareschen Alter, deen ee kann uféieren. Dat ass bei Kanner, déi vläicht méi séier am Fong hir psychologesch Entwécklung maachen, vläicht och e bësse méi fréi, bei aneren dauert et vläicht méi laang. Mee ech mengen, d'Praxis an de leschte Jore ronderëm d'Schoulorientéierung am Cycle 4 weist, dass Kanner ganz wuel kënnen bäi Décisiounen, déi si betreffen, ganz konkret eng Virstellung entwéckelen vun deem, wat se wëllen, wat se net wëllen. An dat ass geliefte, geliefte Participatioun, deen do den Orientéierungsprozess, wann e mat de Kanner gemaach gëtt a sech aktiv ausenanergesat gëtt, dat preparéiert gëtt an der Famill, an der Schoulklass a mat där Schoul, wou se wëllen higoen. Awer dat ass am Fong eng wichteg Notioun, déi Participatioun mat, mat dem, mat dem, mat dem Recht doropper ab dem, ab dem Âge de discernement, wou een dann och muss soen, Kannerrechter, wa mir vu Kannerrechter schwätzen, schwätze mer, denke mer ëmmer Jugendalter mat. Dat ass ganz wichteg. Dat gëtt oft, mengen ech, dat ass och wichteg fir all Leit, déi mat Jugendleche schaffen an dem, am Lycéesalter, dass Kannerrechter Sënn vun de Jugendlechen ze mobiliséieren, och fir eben d'Jugendrechter geltend ze maachen. Dat ass dat. Mee mir, verkierzt maache mer dat, well mer ëmmer d'Konventioun sech bis 18 Joer am Fong, Kanner bis 18 Joer consideréiert. Awer dat ass e wichtege Message och, mengen ech, dass ee seet, Mir denken bei Kannerrechter ëmmer béides zu gläicher Zäit mat. Margret Krier. Ech wollt vläicht nach eng Kéier op der Madame Schilt hir Ausso vu virdrun zréckkommen, datt déi Participatioun och heiansdo Angscht mécht. Voilà, wat verstoppt sech do hannendrun? An et ass schonn wichteg, sech kuerz Zäit, denken ech, fir déi Fro och ze huelen. Um Niveau vun der Kannerrecht gëtt oft vill do vermëscht, mengen ech. An an deem Sënn wollt ech nach eng Kéier kloerstellen, wat fir eng Artikelen och do méi prezis an der Kannerrechtskonventioun drop aginn. Dat ass den Artikel 12, wou den Här Schmit elo grad sot, d'Recht gehéiert ze ginn. An dat bleift dann do bei deem Recht gehéiert ze ginn. Den Artikel 13 ass d'Recht sech fräi auszedrécken, d'Recht sech matzedeelen. Dat kann een iwwer vill Forme maachen. Do muss een elo net e Klasserot hunn, do kann och e Schüler selwer eng Zeitung maachen. Ech mengen, dat ass ëmmer säi Recht sech fräi auszedrécken. An dat drëtt grousst Recht, wat do mat eraspillt, ass Recht op Informatioun. Wann ech eng Meenung wëll mer bilden, dann muss ech mech informéiere goen an u sech muss ech dann och séchergestallt kréien, dat steet esou an der Konventioun, datt ech Zougang zu Informatioun hunn, an zwar och zu Informatioun, esou wéi ech se mat menger Maturitéit als Kand oder als Jugendleche ka verstoen. An ech mengen, och do huet sech de Moment zu Lëtzebuerg immens vill gemaach, fir ebe méi kannergerecht oder kannerkonform ze informéieren. Wat gemengt eben ass allgemeng vu Participatioun, ass mer, datt mer eigentlech op Aenhéicht mam Kand och diskutéieren, datt mer seng Meenung afroen, dat ass dann dee berühmten Artikel 12, an datt mer him, dass dann am Fong geholl dat Recht gehéiert ze ginn, beinhaltet, den Här Schmit huet gutt ugeschwat, eng Prozedur och, e Prinzipia, Dat heescht, mir mussen och Réckmeldung ginn. Et ass sécher net, an et ass dat, wat heiansdo Angscht mécht, datt d'Kand elo alles decidéiert. Dat Kand seet, hei, ech hunn elo dat Recht an ech ka elo hei soen, wéi den, wou den Zuch hifiert. Neen, et ka sech soen, wéi, wou et virstellt, datt deen Zuch kéint hifueren. An et ass dann um Erwuessenen, e bëssen ze hannerfroen an dann ze erklären, hei, kuck mol, iwwerlee mol hei, hues dat do scho berücksichtegt? An am Fong geholl fuerdert eis deen Artikel 12 dann och derzou op, dem Kand Réckmeldung ze ginn, firwat eng Décisioun dann aneschters vläicht geholl ginn ass, wéi wéi am Ufank d'Wonschvirstellung oder d'Idee vum Kand oder vum Jugendleche war. Also et ass am Endeffekt ass et vill, an et ass dat, wat et spannend mécht, och eng Fro vu Motivatioun, och beim Schüler, wann en e mat e bëssen an d'Bestëmmung, wéi virdrun d'Beispill vun mir consultéieren och elo, wat d'Kanner eigentlech iwwert de Programm denken, ass et och eng eng Fro vu Motivatioun herno an sech uneegne vun enger Décisioun, se verstoen, se am Kontext gesinn an am Endeffekt och eng eng Form vu Promotioun vun Res vu Verantwortung, de Kand, d'Jugendlech, wat herno Verantwortung matdréit fir dat wat geschitt, fir dat wat decidéiert ginn ass oder fir déi Mesure, déi dann och mat sengem Averständnis an senger Kenntnis geholl ginn ass. Also d'Responsabiliséierung ass dann ganz, ganz wichteg hei. De Klasserot ass e puermol ugeschwat ginn an et ass och elo eng Fro erakomm. Ech fannen d'Klasserotsmaterialien interessant. Wou géif een déi fannen, Madamm Schilt? Déi fënnt een alleguerten online. Et kann een se och bei eis bestellen. Dat vläicht nach gesot, dat hat ech virdru bei der Virstellungsronn net gesot, also am Géigesaz zu den Actricen vis-à-vis ass den ZPB eng onofhängeg Stëftung. Dat heescht, mir si kee Service vum Ministère. Dat heescht, mir schaffen ëmmer serviceorientéiert. Mir kënnen eng Offer maachen, mee mir kënne keen derzou forcéieren, iergendeppes ze maachen. Dat ass vläicht nach wichteg. Mee mir probéieren eis Materialien da esou ze maachen, datt d'Leit Loscht drop hunn, wat hei dann och d'Beispill vläicht weist. Also wéi gesot, op eisem Site kann een dat eroflueden. Et gëtt och eng Internetsäit, déi heescht www.mateneen.eu. Do sinn all eis Materialie ronderëm demokratesch Schoulkultur, dont dann de Klasserot, drop. An do gëtt et och reegelméisseg Formatiounen derzou. Kanner hunn also Recht op hir Meenung, se däerfe sech fräi äusseren, musse vun den Erwuessene gehéiert ginn an eescht geholl ginn. Se hunn e Recht op Participatioun an der Gesellschaft, e Recht op beschtméiglech Educatioun an d'Recht op Zougang zu Informatioun. D'Participatioun vu Jonker weist sech ganz praktesch an der Aarbecht vun der CNEL, der Conférence nationale des élèves du Luxembourg, déi zanter 2015 aktiv ass an den direkte Lien tëschent Schüler an den dem Educatiounsministère bilt. De Guillaume Keller ass e Schüler op der Première G am Kolléisch an der Stad. Hien ass Member vun der CNEL an hien ass och zu Wuert komm. Meng Aufgabe bei der CNEL si fir d'éischt participativ, dat heescht ech representéiere mai Schülercomité an dann och meng Schoul. An dann ass u sech e ganze Volet do, dee menger eegener Fortbildung nëtzt. Mir hunn enorm vill Workshops, an deene mir kollaboréieren an zesumme kucken, wat sinn d'Froen, déi gestallt ginn, wat sinn d'Problemer, éier mir eis iwwerhaapt Richtung Léisung ginn. Dann ass de ganzen Aspect Médiation och do. Dat heescht, mir bei der CNEL maache jo am Fong de Lien tëschent de Schüler an dem Ministère. Dat ass en Lien, deen diplomatesch sollt sinn. Dat heescht, do schaffe mir och vill an deenen Ebenen. E Beispill, deen ech gären nennen, dat ass de Premièresexamen dëst Joer, deen esou positionéiert gouf, datt en extrem sportlech war fir d'Schüler, datt do och landeswäit an all Lycée d'Comitéë sech opgereegt hunn an d'CNEL eng Demande beim Ministère eragereecht huet fir e gewëssenen Aménagement. Net nëmme gouf déi Demande unerkannt an och ugeholl vum Ministère, mir krute souguer méi Aménagementen, wéi dat, wat mir gefrot hunn. Dat ass déi positiv Säit dovunner. Et muss een allerdéngs negativ mat aginn, dass déi Aménagementen net an all Cercle gutt ukomm sinn, bei den Enseignanten, bei den Elteren gouf et do deen een oder den aneren Detracteur. An do war de Ministère op eemol ganz frou, soen ze kënnen, Dat do war vun der CNEL, net vun eis. Scho bal en Mikro-Ombudsmann dat doten, oder? Jo, mä ech mengen, dat war eng wonnerbar Beschreiwung am Fong vun der Roll, eng, ech mengen och vun de Klassendelegéierten a vun der, um nationalen Niveau vun de, vun de Schüler a Schülerinne, Vertrieder a Vertriederinnen, déi wierklech dann am Fong déi Vermëttlungsroll do anhuelen par rapport zu deenen, déi en Décisioune musse veräntwerten, an dass dat, voilà, dass dat Verhandlungs-, also schonn, Schonn dat iwwerhaapt, dat ass jo en immense Léierprozess an immens positiv, kënne Saachen am Fong ze bewierken. Dat ass eppes, mengen ech, ee grousse Message, deen, dee wichteg wier, mat, mat an den Alldag eranzehuelen, sech ze froen, a mengem schouleschen Alldag, wou kënne Kanner, wou kënne Jugendlecher an der Schoul, an der Klass, am Unterricht eppes, Verännerunge bewierken. Dat ass wierklech ganz wichteg, fir datt, datt, datt Kanner a Jugendlecher och wierklech mierken, erliewen, datt, datt se handlungsfäeg sinn, datt se, datt se wierksam Verännerunge kënnen op de Wee bréngen, och wann et net zu 100 Prozent herno erauskënnt, wat initialement geduecht war. Mee de Prozess an, an déi Verännerung vum Alldag ass, ass schonn eppes immens Wichteges, déi Selbstwierksamkeet vun de, vun de Kanner, fir dat och ze ënnerstëtzen. Dat brauche mer jo och. Eis Gesellschaft ass net iwwerliewensfäeg, wa mer eis net, wa mer net eis uléieren ëmzedenken a Saachen aneschters ze maachen. An dofir sinn, sinn d'Kannerrechter, mengen ech, och en wichtegen Impuls nach eng Kéier fir, fir mat an den Alldag eranzehuelen. Dat Ëmdenken, dat spillt Iech an d'Kaarten am Zenter fir politesch Bildung. Dat héiert Der gären, Madamm Schilt. Jo, duerchaus. Also ech wollt vläicht nach eng Kéier kuerz preziséieren, well mer elo schonn en Extrait hate vun engem vun der CNEL, also der Conférence nationale des élèves du Luxembourg, wat am Fong e fantastescht verfaassten Moyen ass, fir fir ze participéieren. An dat ass am Fong och dat, wat mir am ZPB ëmmer probéieren ze promouvéieren, datt mer soen, Déi CNEL, déi ass elo, wéi mer héieren hunn, den. den Interlocuteur direct och fir de Ministère. An do kënnt déi Idee vun der Représentatioun ebe mat dran, also wat jo am Fong, mir liewen an enger representativer Demokratie, also wat eben e Basiskonzept ass vun eiser Gesellschaft, a fir dat ebe wierklech ze verstoen, well dat ass schwéier, Representatioun, wat heescht dat, representéieren vu weem? An ech mengen, do war dat, wat mir probéieren vun Ufank un ze maachen, war, okay, dat wat besteet, probéiere mer ze stäerken, notamment déi CNEL, wou eben alleguerten déi Représentanten aus deene verschidde Schülercomitéë vum Lycée sinn. De Schülercomité huet eng legal Basis, all Schüler, Schoul muss e Schülercomité hunn. Da gëtt et och de Klassendelegué um Niveau ënnendrënner, wann ee wëll do iergendwéi eng eng Hierarchie mat drabréngen. Dat heescht, an all de Klasse soll och ee sinn, dee fir d'Klass schwätzt. An do fanne mer natierlech, dann ass dee Moment de Klasserot, fir ze froen, wat d'Klass da wëll, ee gutt Instrument. Also datt mer soen, wann ee vun der Klass iwwert de Klassendelegué bei de Schülercomité, bei d'CNEL, bei d'Politik kënnt, dann huet ee wierklech eppes verstanen, wéi Representatioun ka funktionéieren. An ech mengen, dat ass dat, wat eis natierlech wichteg ass ze mierken, datt do, wa Jonker do kënnen eppes bewierken, dann ass d'Probabilitéit, datt se fir de Rescht vun hirem Liewen, well als Biergerinnen a Bierger solle mer jo kënnen Saache bewierken, dann hu mer dat, wann een dat do geléiert huet, dann ass déi Viraussetzung scho mol ginn an d'Probabilitéit méi grouss, datt een als Biergerin a Bierger sech soss och engagéiert. Mee wéi bréngt Der dann dee Volet Participatioun bis an d'Schoulen? Also mir probéieren eben iwwert déi Erwuessen, also déi iwwer 18 Joer, probéiere mer ze fueren, andeems mer soen, déi sinn am Fong déi, déi dat mussen zouloossen. Ech mengen, eng Participatioun vu Kanner, vu Jonke fonctionnéiert nëmmen, wann déi Erwuessen domadder d'accord sinn an dat och ënnerstëtzen. Dat wëll net heeschen, datt déi elo e Fräifaartschäin solle ginn, dat ass och scho virdrun ugeschwat ginn. Et geet elo net drëm, datt déi alles decidéieren, mee wann dat eescht gemengt ass, Da geet et jo och drëm, Responsabilitéiten mat deene Jonken, mat de Kanner ze deelen. An do probéiere mir eben deenen Erwuessene Mëttelen un d'Hand ze ginn, iwwer Formatiounen, iwwer Materialien, wéi kann dat geléngen, wéi halen ech déi Jonk bei der Staang, wéi bleiwe se motivéiert, mee och wéi argumentéieren ech Saachen, déi net kënnen klappen an wéi kann een do vläicht nach aner Alternativen opweisen? Well déi Selbstwierksamkeet, déi virdrun hei ugeschwat gouf, ech mengen, dat ass wierklech dat, wat wichteg ass. An dann, wann een dat bis e bësse gemaach huet, da mierken d'Leit och, jo, wann déi Jonk am Fong e groussen Deel vun der Aarbecht mat iwwerhuelen, da geet villes och méi einfach vun Hand. Dir hutt ee konkret Beispill, wat den Enseignement fondamental betrëfft, dat ass eeben d'Formatioun Klasserot. Jo, genau. Also ech mengen, mir hunn elo scho vill doriwwer geschwat. Mir mierken, datt dat eppes ass, wat am Fondamental ganz gutt ukënnt, well mer och ebe probéieren Austauschtreffen, also fir Leit, déi scho Profi doranner sinn, och iergendwéi weider ze hëllefen, fir nach méi genee Froestellungen. Mee et ass awer fir eis net nëmmen en Instrument fir de Fondamental, et ass, mengen ech, och eppes, wat ee ganz, ganz gutt kann am Secondaire eben och grad op d'politesch Aktualitéit nämlech ëmdübbelen. A mir hunn och do an eisem Material verschidde Saachen, wéi maachen ech dat mat 16 plus Kanner a Jonken, well et eben eng Aart a Weis ass, fir sech mat Meenungsverschiddenheeten auserneenzesetzen, mee och fir eben d'Komplexitéit vun engem Sujet kënnen ze beliichten, well d'Welt ass gro, se ass net schwaarz a wäiss, an dat muss mer alleguerte léieren, an dat do ass eben esou e Moyen, fir dat ze maachen. Dat féiert dann awer och iwwert de Wee vun der Responsabiliséierung, jo. Wann Der erlaabt, ech géif awer nach drop hiweisen, datt et wierklech eng Noutwennegkeet ass, sech déi Fro ze stellen, wéi Participatioun an der Schoul stattfënnt. Also am leschte Jugendbericht huet sech mat dem Thema och ausenanergesat an am Grondschoulalter war et an där Hinsicht erschreckend festzestellen, also si hu festgestallt, datt mat wuessendem Alter eebe vun erop vum ënneschte bis den ieweschte Cycle an der Grondschoul eeben d'Gefill vun de Schüler, Schülerinnen am Fong fir kënnen ze participéieren a matzegestalten ofhëlt. Also mir si scho gefuerdert alleguerten, fir fir do eis Gedanken ze maachen, wéi mer dat, dee Gedanke vun der Participatioun méi staark verankere kënnen. Ginn et Grënn, wisou dat ofhëlt? Bah, d'Grënn maache villfälteg sinn. Ech mengen, d'Schoul ass ënnert extreme Contrainten, wou se haut stattfënnt, organisatoresche Contrainten, Zäitcontrainten, och e sozialen Drock do ass, dee sech och op d'Schüler iwwerdréit, den Drock fir ze réusséieren, d'Reduzéieren op dat Wesentlecht, et ass esou, datt ee mengt, sech verschidde Saachen och kënnen ze spueren ze loossen, ze spueren eigentlech. An et ass grad d'Schoul déi Plaz, wou Kanner a Jugendlecher sozial Forme léieren, déi se net an der Famill léieren, déi se net, och net an hirem Veräin, wou. wou et erëm eng Kéier ëm Leeschtung geet, eventuell am Fräizäitsport an esou weider oder an anere Kontexter, an de soziale Medien, wou ganz aner Gesetzer herrschen, wéi am Fong déi vun der, vun der demokratescher Gläichberechtegung an een deem aneren nolauschteren. Dat heescht, et ass wierklech essenziell, datt d'Schoul eng Plaz ass an och ubidde kann, wou jonk Mënschen einfach aner Sozialformen, aner Kommunikatiounsweeër fannen, wéi dat, wat se soss an hiren anere Liewenswelte kenneléieren an och octroyéiert kréien. Madame Schilt, wollt Dir nach eppes soen? Jo, ech kann dozou vläicht nach soen, also wéi den Här Schmit elo grad scho gesot huet, ech mengen, d'Schoul ass ënnert engem groussen Drock, en Drock, deen ëmmer och Enseignanten verspieren, ass notamment dee vum Horaire et programme, also datt een notamment am Secondaire ëmmer dat Gefill huet, datt een, datt een deem net gerecht gëtt an datt dann, wann een aner Saache mécht, dat op der Streck bleift. An dat, wat mir am Fong probéieren ze promouvéieren, ass, datt et duerch eng demokratesch Schoulkultur ville Saachen, datt een, datt ee villes méi einfach ka maachen. Also doduerch, datt et eben net nëmmen um Enseignant ass, dann der Enseignant ze soen, ech, ech muss elo, Beispill, ech war mol Historikerin, Geschichtsproff, ech muss elo den Napoleon maachen. Mee da ass ëmmer d'Fro, wann s du den Napoleon gemaach hues, wat hu si da gemaach? An dat ass, mengen ech, och e bësse fir ze kucken, wéi komme mer do, Wéi kritt een duerch déi Matbestëmmung an oder duerch déi Responsabiliséierung eben do och e bësse méi Entspanung eran? Mee dat ass eben eppes, wat och kann Angscht maachen, dat hu mer scho e puermol gesot. An, an dat ass och eppes, wat ee ganz schwiereg als Eenzelne ka maachen. Also mir hunn och Angeboter, déi heesche Participatioun am Unterrecht. Wann ech dat elo eleng wëll bei mir am Klasseraum maachen, da gëtt et do och Méiglechkeeten. Mee et ass natierlech eppes, wat eng ganz Schoul betrëfft a wou ee sech tatsächlech am Kollegium mat den Direktiounen am Fong misst d'Fro stellen, okay, wat kënne mer maachen, wat iwwerfuerdert eis och net a wat mécht eis d'Liewe méi einfach? Ech géif Iech elo e klengen Ausfluch proposéieren op den Houwald. Elo gi mer bei d'Nadine Schrobiltgen. Si ass Enseignante am C4, schafft schonn déi drëtte Kéier am C4 mat engem Klasserot. Si erzielt eis, wéi dat praktesch ofleeft an wat dëst Format dann letztendlech och mat den Haaptbetraffenen, de Schüler, innen, mécht. Mir hunn elo zum Beispill de Klasserot all 3 Woche bei eis an der Klass. Do gi mer dann an en anere Klassesall, well et jo ausserhalb vum normale schoulesche Kontext ebe stattfënnt. Do si mer jo net méi souzesoen Schüler a Schoulmeeschter, mir sinn alleguerte Membere vun engem Rot. An dann am Virfeld kënnen dann d'Kanner dee Moment hir Themen an eng Këscht puchen, déi bei mir am Klassesall steet. An dat ka vu bis sinn. Dat kann eng e Konflikt sinn, dee se wëlle gär ënnerhalb vun de vun der Klass wëlle léisen. Dat kann eng Propositioun sinn, fir de Schoulalldag besser ze gestalten. Dat kann eng Propositioun sinn, zum Beispill fir eng nei Charge, fir en Ausfluch. Also do komme se mat ganz ville Saachen. An dann am Klasserot gëtt dann och den neie Comité gewielt. Dee besteet aus engem President, aus engem Regelwächter, en Zeitwächter, An en Sekretär, deen alles schrëftlech festhält. Also déi éischt puer Kéieren guidéieren ech se dann natierlech och mat. Vue dass ech jo awer och selwer nëmme Member sinn, probéieren ech awer no an no mech bëssen zeréckzehalen domadden. An iergendswann klappt dat vun alleng. Also et ass elo fir d'drëtt, wou ech dat an enger Klass eben aféieren. An de Feedback bis elo war ëmmer immens positiv. Also si huelen dat immens eescht, well se ebe mierken, datt se do e Matsproocherecht kréien, datt se kënnen selwer Léisunge fannen, selwer Saache proposéieren an am Fong un eisem, un eisem Schoulwiesen, un eiser Schoulorganisatioun kënnen deelhuelen, well se och mierken, datt mir als eise Corps enseignant dat herno och definitiv ëmsetzt, mierken se, datt hir Stëmm och wichteg ass an där Hinsicht. An en plus fanne si Saache wou mir heiansdo als Enseignant guer net géifen drop kommen onbedéngt. Also dat ass, mécht d'Saach nach méi interessant. Also d'Kannerrechter u sech, d'Thema gëtt réischt am sechste richteg behandelt. Dat heescht, fir si ass am Fong dat Thema Kannerrechter nach bis dohinner zimlech abstrakt. Et ass awer elo esou, am Klasserot ginn natierlech verschidde Rechter scho praktizéiert, wéi zum Beispill eeben d'Matsproocherecht, kënnen Jo an Nee ze soen, och de mutuelle Respekt, deen immens wichteg ass, de Fait, ech Meng Meenung soll respektéiert ginn, ech soll net jugéiert ginn. Dat steet jo alles immens am Virdergrond. Dat heescht, do mierke se schonn d'Wichtegkeet a se léieren d'Kannerrechter souzesoen am Prakteschen scho kennen zum Deel. Also déi si ganz gutt opgestallt do um Houwald. Absolut. Jo, ech mengen, et gi ganz vill Plaze wou dat ganz gutt leeft. Voilà, do kann och all Enseignant an Enseignante sech esou adaptéieren, wéi si, wéi si dat am beschte fannen. Ech mengen, datt dat eben ee Beispill ass. Dowéinst hu mer dat och elo. Esou dacks schonn schonn erwähnt, wat ernimmt, wat net immens komplex ass fir ëmzesetzen, also an a wat einfach immens gutt Friichte kann droen. Mee steet a fält dat Ganzt net, soen ech mol, mam Engagement och vum Enseignant oder dem Bewosstsäin, wat den Enseignant letztendlech do wëll un den Dag leen? Dach, also bestëmmt. Ech menge wann den Enseignant, dee muss schonn dermat d'accord sinn. Mee et kann een natierlech och dervun ausgoen, datt et op där enger Plaz gutt funktionéiert a wann dann d'Frëndin aus där aner Klass fënnt, datt dat am Fong eng gutt Iddi wier, da kann si dat och afueren. Dat geschitt bestëmmt och. Also an där Hinsicht ass och wichteg, datt Kannerrechter Deel vum offizielle Bildungsoptrag am Fong formuléiert ginn an och valoriséiert ginn. Dat ass geschitt ganz staark an de leschte Jore schonn an der non-formaler Bildung, wou och am Kader vun de Rahmenrichtlinien vun der non-formaler Bildung den Iddi vun der Participatioun wierklech an der Kannerdagesbetreiung ganz fréi agefouert gëtt an elo e wierklech en eeschte Bildungsoptrag als dat och gesi gëtt. An dass natierlech och elo och am Kader vum Plan d'action national an doduerch och, dass an der Verfassung elo am Dezember d'Kannerrechter op eng prominent Plaz als Grondrechter verankert gi sinn, kloer ass, datt d'Schoul do hiren en Optrag doranner huet an dat och en Deel vum Bildungsoptrag ass. Et ass immens wichteg, wann dat Thema Kannerrechter opkënnt, am Fong, datt d'Enseignanten dat opgräifen an datt se dat och eescht huelen. Dat ass eng Saach vun Haltung par rapport zu deem Sujet, dat net an d'Lächerlecht ze dréinen, dat net ze ridiculiséieren, net direkt ze komme mat, jo wat hunn déi Erwuessene fir Rechter an esou weider, net ze soen, du hues awer och Pflichten, dat ass jo ëmmer esou déi Klassiker, fir am Fong ze soen, okay, da komm mir thematiséieren dat, dat engt schléisst dat anert net aus, dat ass net dat engt géint dat anert ausspillen, mee datt et ebe grad eng Ausenanersetzung dann ronderëm ronderëm d'Rechter vum Kand am Fong ass, déi gefuerdert ass. An wou, wann net an der Schoul, sollen d'Kanner sech wierklech gutt informéieren, kandgerecht informéieren, dat ass e Recht vun de Kanner jo, fir eng kandgerecht Informatioun ze kréien, wéi grad an der an der Schoul am Fong. Dat bréngt mech zum Thema Meenungsfräiheet. Dat ass jo och e schwieregen, jo, Sous-sujet, wann ech esou soe kann. Kommen do eventuell Situatiounen op, déi net esou einfach ze beäntwerte sinn? Jo, ech mengen, datt dat och e groussen Deel ass vun den Hindernisser, datt eppes net diskutéiert gëtt an engem, an engem Setting X oder Y, dont eben och e Klasseraum. Also ech mengen, datt do wou verschidde Meenungen openeentreffen, kann et eben hëtzeg ginn. An dat ass, mengen ech, och dee Volet, dee mir probéiere e bëssen ofzefiedere mat deem ganze Konzept vun Themen, déi brennen. Well op där aner Säit ass et awer esou, datt et tatsächlech zur Job description vun engem Enseignant gehéiert, grad duerch déi Themen sech ze schaffe mat deene Jonken. An ech mengen, datt et och ganz wichteg ass, vu Klengem un do den Ënnerscheed ze maachen, datt déi Rechter, déi ech hunn, déi hunn och alleguerten déi aner an déi begrenze sech jo och géigesäiteg. An eng Meenungsfräiheet ass jo och net onbegrenzt. An dofir ass et och ganz wichteg, dat an engem Schoulkontext schonn ze thematiséieren, obwuel et natierlech net drëm geet, elo e Jonken einfach de Mond ze verbidden, well e jo an engem pedagogesche Kontext ass, wou een och gär hätt, datt se verstinn, firwat ass dat, wat ech do gesot hunn, elo eppes, wat een net soen däerf, an et net nëmmen ze sanktionéieren. Dat ass, mengen ech, déi, dat wier de falsche Wee. Mee ech mengen, wéi den Här Schmit scho gesot huet, wann dat net an der Schoul geschitt, wou soll et da geschéien? wou kloer gesat gëtt, wat ass mat denger Meenung, wat ass mat deem anere senger Meenung a wat ass och einfach keng Meenung, also wat sinn non négociabel Saachen, déi, déi an enger demokratescher Gesellschaft einfach net kënnen akzeptéiert ginn. Dat bréngt mech dann erëm bei de Klasserot. Dat wär jo dann eng, eng, eng perfekt Spillwiss wollt ech elo soen, mee eng gutt Bühn eigentlech fir ze üben, a wéi wäit geet d'Meenungsfräiheet a wat bedeit se an engem demokratesche Kontext. Charles Schmit, Dir wollt nach eppes soen. Ech mengen, aus der Sicht vun de Schüler a Schülerinnen ass et ganz wichteg och, dass agegraff gëtt, wa géint d'Rechter vum Kand verstouss gëtt, ob dat um Schoulhaff ass, ob dat um Schoulwee ass, ob dat an de soziale Medie ronderëm d'Schoul ass an esou weider. An ech weess, dass do déi aktuell Gesetzgebung oft Limitten de Leit opleet, déi, déi mer musse veränneren, gesetzlech Verännerungen, dass alles, wat am Ëmfeld vun der Schoul ass, och ka mat thematiséiert ginn am Kontext vun der Schoul an och ka mat och eben eng, eng Suite kréien, e Follow-up kréien, well Kanner sollen net eng Angscht hunn, fir an d'Schoul ze goen, weder um Schoulwee nach an der Schoulklass an esou weider, nach an de soziale Medien, doduerch datt se, voilà, dass se a Kontakt bleiwe mat den anere Matschüler. Dat heescht, et ass immens wichteg, dass dass, dass et déi Vigilenz, déi an enger vun déi ganz, déi, déi Meldung, déi Wuertmeldung huet dat gewisen. Dat ass immens wichteg, dass Enseignanten hir Aen ophunn an an dann och agräifen, sech ënnerenee kollegial Beratung maachen ënner an der Equipe, fir ze kucken, wéi ginn ech do vir, wou musse mer hei de Punkt setzen a wéi thematiséiere mer dat mat mat deene betraffene Schüler, Schülerinnen. Do da vläicht schonn e puer Äntwerte ginn op déi nächst Fro, déi elo hei gestallt ginn ass, Wéi sinn eigentlech d'Prozeduren, déi d'Joffer oder de Schoulmeeschter soll maachen am Fall, wou dann en Doute wéinst Vernoléissegung oder häuslecher Gewalt besteet? Wie wëll op déi Fro äntwerten? Ech géing soen, d'Madame Bressannuti. Dir sidd nach net vill zu Wuert komm haut de Mëtteg. Dir lauschtert, Dir lauschtert ganz konzentréiert no. Elo ass et awer un Iech. Voilà, jo, dat do ass effektiv eng Fro, well, jo, et ass ganz kloer, Kanner, wa mer vu Vernoléissegung schwätzen, da si mer an engem wesentleche Recht vum Kand, wat blesséiert ginn ass. An et ass genau do an deem Beräich, wou dann den ONE och an seng Zoustännegkeet kënnt. Wann dat gemierkt gëtt an der Schoul, ginn et am Fong zwou Pisten. Do kann ee sech direkt un den ONE wenden. Et kann een awer och, wat haut nach ëmmer, wéi d'Gesetzgebung haut ass, op de klassesche Signalement zeréckgräifen. Natierlech beschtefalls ëmmer an Austausch och mam Kand, mam Ëmfeld vum Kand oder vum Jonken, mat den Elteren, bësse kucken, wat hunn ech da gesi, wat hunn ech beobacht, och net iwwerreagéieren, einfach emol kucken, hunn ech dat elo eemol gesinn oder gesinn ech dat iwwer Wochen, dee Problem all Kéiers oder all zweeten Dag. Dat heescht, dat muss ee schonn beobachten, ganz eescht huelen, net d'Aen zouman a soen, oh vläicht gesäit en aneren et an dee mécht et, well dat ass einfach och eng eng Pflicht, deeër ee muss nokommen a Vernoléissegung, voilà, dat dat muss gemellt ginn un déi Instanzen, déi sech dann drëm këmmeren an da kucken, Gi mer wierklech a Richtung Vernoléissegung a mussen eppes maachen? Voilà. Dat heescht, den Optrag an deem Kontext vun deem, wat Der elo gesot hutt, vum ONE ass definitiv mol, d'Kand op déi éischt Plaz ze stellen an d'Kand ze protegéieren. Genau. Also den ONE ass jo entstanen duerch d'Aide à l'enfance et à la famille-Gesetz vun Dezember 2008 a krut dann iwwert dat Gesetz och seng Missiounen an och déi Hëllefsmoossnamen, déi den ONE da kann en place setze fir e Kand, e Jonken oder seng Famill, zougeschriwwen. An deeër Gesetzgebung, ech komme just eng Kéier op eppes zréck, wat mer virdru schonn ugeschwat ginn, an deem Gesetz vun 2008, do steet den Intérêt supérieur de l'enfant dran an do ass och d'Participatioun verankert. Schéngt mer ganz wichteg am Kontext vun der Diskussioun och ze si fir dat nach eng Kéier ze soen. Also Participatioun vu Kanner, och wa mer hei vu Kanner schwätzen, deenen hir hiert Kindeswohl op déi eng oder déi aner Manéier net, jo, blesséiert ginn ass oder déi, déi net méi esou gefërdert doheem gi sinn, wéi dat hätt missen de Fall sinn, dass, dass een, dass een do d'Kand an awer och seng Eltere mat abezitt an en aktive Prozess, partizipativ, fir zesummen ze kucken, wéi kréie mer dat doten elo erëm hin, wat brauch et un Hëllefmoossnamen. An dat ass am Fong d'Missioun vum ONE. Den ONE huet ambulant, stationär Moossnamen, wou en der Famill, dem Kand ubitt, op volontärer Basis, a wou an engem ganze Prozess vun aktiver Kollaboratioun, wéi d'Margret Kreyer och virdru scho gesot huet, op Aenhéicht, ganz, ganz wichteg, mam Kand a mat den Elteren awer och, op Aenhéicht ëmmer erëm kucken, wéi kréie mer dat hei hin, wa mer Suergen hu par rapport zum Kindeswohl, fir zesummen eppes en place ze setzen, dass mer déi Suergen, dass se méi kleng ginn, respektiv dass mer se ganz lass ginn. An do ass den Acteur Schoul e ganz wichtege Partner, well e Kand huet verschidde Liewenswelten. D'Liewenswelt Famill ass seng éischt Liewenswelt, d'Schoul, d'Frënn, d'Netzwierk sinn déi aner Liewenswelten. A Kanner a Jonker, déi an d'Schoul ginn, mat weem si se do am meeschte Kontakt? Mam Schoulmeeschter, mam Léierpersonal. Dat heescht, dee kann immens vill Saache beobachten, dee kann immens vill Saache gesinn, héieren. E weess, ob en se puermol héiert, puermol beobacht. An doriwwer, wann e Suergen huet, sech mat engem System a mat deene Leit, mat de Kollege vum ONE, respektiv vum, vun den OREen, dat sinn dann déi regional Büroe vum ONE. ONE a Verbindung ze setzen, déi och bewosst ugesidelt gi sinn an den Directions régionales vun der Schoul, fir dass een eben an enger an enger globaler Zesummenaarbecht zesummen dofir suergt, dass d'Wuel vum Kand garantéiert bleift. All Kand zielt. Dat heescht, do wou d'Rechter vum Kand net applizéiert sinn, do muss och reagéiert ginn. Wëssen d'Kanner, sinn se opgekläert driwwer, wou se sech dann elo konkret an direkt mellen am Fall vun engem Fall? Madame Kreer, jo. Jo, dass sinn zwou Saachen. Eng Kéier d'Kand brauch Hëllef an eng Kéier den Enseignant brauch Hëllef. Dat ass effektiv elo an eis Job description, fir esou vill wéi méiglech ze informéieren, wou Kanner Hëllef fannen a wou Kanner gehéiert ginn. Do ass ganz sécher den OKAJU eng grouss Telefonsadress, Ulafstell, déi mir ëmmer erëm ernimmen. Do hu mer awer och de Kanner-Jugendtelefon nach, wou ee kann op anonym, also wou Kand einfach kann froen, voilà, sech seng Situatioun erzielen a wou et sécher ass, datt dat net iergendengem, engen, enger Drëttpersoun oder soss engem, wou dem Kand vläicht och géint schueden oder wou d'Kand Angscht huet, géing em schuede weiderverzielt gëtt a wou, wou mam Kand iwwerluecht gëtt, wat elo esou méiglech Etappe fir et sinn. Elo um Ni-, fir, fir awer nach eng Kéier op d'Fro, déi gestallt gi war, zrëckzekommen, Wat kann ech als Enseignant maachen, wann ech dat matkréien? Dat ass effektiv net einfach. Sécher ass et, dem Kand Merci fir d'Vertrauen ze soen, well et ass, wann d'Kand an Nout ass, ass dat fir hatt eng ganz, ganz schwéier Situatioun. Kann een och froen, eventuell, Ass dat do eppes, wat s de mer ziels, scho méi laang oder elo méi rezent? An da fänkt een awer un, an eng Démarche ze kommen, wou dann, wou ee muss sech selwer och mat sech selwer eens gi fir net herno dem Kand vläicht seng eegen Angscht oder seng Onsécherheet ze vermëttelen. Do ginn et och Ulafstelle fir en Enseignant, wou en sech selwer och ka vläicht natierlech och bei sengem, bei sengen Aarbechtskollegen, beim Schoulcomité, bei sengem President, bei sengem Schouldirekter, kann sech informéieren. Et gëtt och beim SCAS den Service aide aux victimes, wou een och mol kann e bëssen zesummen iwwerleeën, dat do an do hunn ech gesinn, wou och mol Réckfroe gestallt ginn, wou de Schoul, also wou den Enseignant, voilà, sech d'Bild vläicht kann verfeineren. An wann en säin Doute sech confirméiert, do ass et seng Pflicht ze signaléieren. An esou en Signalement gëtt de Moment beim Parquet gemaach. Dat ass déi ganz kloer Richtlinn. Déi gëtt och am Enseignement, also vum Enseignement fondamental esou vertrueden. Wéi gesot, den d'Aen opzehalen a versichen, wann den Doute sech confirméiert oder den Androck, datt een selwer dann awer net ze vill d'Kand freet, well et ass fir hatt eng schwéier Geschicht, ass eng penibel Geschicht, kann op eemol sech erëm zoumaachen an datt een dann déi richteg Prozedur deemno wéi dann declenchéiert. Michèle Bressanotty, Dir wollt nach intervenéieren. Jo, ech wollt vläicht nach och derbäifügen, well och dat eng Zoustännegkeet ass vum ONE, dass mer a Lëtzebuerg awer och eng, bon, bal 800 Kanner hunn, déi net an hirer Famill liewen an an enger Institutioun liewen. An do ass et dann um ONE och, zesumme mat de Partner, de Gestionnairen, déi d'Hëllefmesuren ubidden, och fir an deenen Institutiounen dofir ze suergen, dass d'Kannerrechter applizéiert ginn, dass mat de Kanner driwwer geschwat gëtt an och dofir ze suergen, dass och do Partizipatioun gelieft gëtt, dass och do d'Kanner hiert Recht op eng Famill, ne, behalen an dass Kontakter en place gesat ginn, ne. Dat ass, dat ass eng vun deene wichtegen Aufgaben, déi den, den ONE dann och iwwert den, de Rahmenplan, deen ausgeschafft ginn ass, de Rahmenplan fir d'Aide à l'enfance et à la famille, a wou dann och ganz konkret drasteet a wou sech Outile gi sinn, gi ginn, fir kënnen och ze kontrolléieren, Gëtt dat gelieft, gëtt dat esou gemaat an hunn och Kanner, déi nëmme an hirer Famill liewen, awer an enger Institutioun d'Méiglechkeet fir ze soen, Majo, ech gi mat abezunn an Décisiounen, déi mäi Liewen a mech betreffen, oder ech ginn net mat abezunn. A wou sinn déi Plazen? Dat gëtt alles en place gesat, dat ass en cours an de Rahmenplan ass do och e ganz wichtegt Dokument, wat eben och ganz baséiert op de Kannerrechter. Kommen d'Persounen eigentlech d'office mat ënnerschiddleche Problemer, respektiv an den ONE oder direkt bei den Ombudsman? Also kënnen d'Leit do schonn ënnerscheeden? Ass dat ukomm? Vläicht net, mee erlaabt mer, datt ech kuerz eng Kéier zréckkommen, well ech wëll awer nach de Message lassginn, datt et effektiv fir d'Kanner, fir d'Schüler, Schülerinnen, awer och fir hir Elteren a fir all Mataarbechter am Fong eng Aarbecht méi kloer muss sinn an Zukunft, u ween sech ze adresséieren hu bei esou Froen. Dat heescht, dofir fuerdere mir ganz kloer, datt et en Child Protection Officer soll ginn, also ee Kannerschutzbeoptraagten, datt am Fong all Schoul, All Ariichtung, déi Kanner a Jugendlecher an engem ëffentlechen Optrag encadréiert an ophëlt, am Fong sech eng Kannerschutzpolitik gëtt, en Dokument, wou se iwwerleeën, wou sinn eis Risikopunkten, wat kënne mer preventiv maachen, wat kënne mer, wat sinn eis Prozeduren, fir ze intervenéieren, fir wann, voilà, e Kand e komescht Verhalen weist, bestëmmten Äusserunge mécht, respektiv an der Urgence muss gehandelt ginn, voilà, an dann, wéi wäit kënne mir an der Mediatioun goe mat eise Servicer oder net. Also dat heescht, dat ass am Fong Do hu mer eng allgemeng Recommandatioun virun annerhallwem Joer erausgi ronderëm Safe Schools, fir genau déi Iddi ze propagéiere vu Kannerschutzpolitiken, déi obligatoresch solle verankert ginn, fir dass all Bedeelegter vun der Communauté scolaire wëssen, ah, déi dote Persoun oder déi dote zwee Leit, dat kann e Mann an eng Fra sinn, am Fong, dat kann e Binôme wier, wier ideal an all Ariichtung, wou déi sech och méi verdéift mat deenen heite Froen ausenanersetze kënnen, am Fong als Personne ressource erugezu ginn, fir eben d'Enseignanten doranner ze begleeden, wéi se mat bestëmmte Saachen am Fong ëmginn. Dat ass sécherlech och fir Beruffsufänger, Ufängerinne vill, vill méi wichteg nach eng Kéier wéi déi, déi scho méi laang am Circuit sinn an déi d'Strukturen, d'Servicer kennen, déi e wëssen, voilà, bestëmmte Saachen anzeschätzen. An dofir, dat ass, dat ass schonn e Punkt, deen, dee wichteg ass. An effektiv muss een ganz kloer de Message ginn, Saachen, déi en, déi en am Fong strofrechtlech relevant Forme vu Gewalt oder Maltraitance par rapport zum Kand kënne sinn, déi mussen natierlech un d'Autorité judiciaire am Fong matgedeelt ginn, fir datt déi hir Aarbecht kënne, kënne maachen. An déi si gutt opgestallt, fir deene Saachen, fir déi Klärungen, déi Klärungsprozesser dann do hierzestellen. An der Schoul selwer, mengen ech, ginn et awer ganz vill Forme vu grenziwwerschreidender Kommunikatioun a grenziwwerschreidendem Verhalen, wat net strofrechtlech relevant ass a wat awer oft, wat awer trotzdeem och deem Recht vum Kand op eng gewaltfräi Erzéiung entsprécht. Dat heescht, do musse mer preventiv vill méi sensibiliséieren an derfir virgoen géint déi Forme vun erzéierescher Gewalt, déi kann, déi ka stattfannen, an och Gewalt natierlech och tëschent de Kanner, dat ass, dat ass, dat ass kloer. Mee soll ech elo nach äntwerten op déi Fro? Also ech mengen, datt den, den OKAJU, voilà, ech mengen den ONE ass eng, ass, d'Jugendamt ass am Fong jo eng, eng Ulafstell fir erzéieresch Hëllefen op de Wee ze bréngen, fir Diagnostik ze maachen, fir ofzeklären, wéi en erzéieresche Bedarf do, do virläit vun Erzéiungshëllefen an och ganz staark an der Urgence natierlech och sollicitéiert an Mir gesinn eis als OKAJU als onofhängeg national Beobachtungs a Beschwerdestell, wann Der esou wëllt, eng national Meckerkëscht, wou jidderee kann hikommen. Kanner, Jugendlecher, hir Eltere kënnen dohinner kommen an eng Reklamatioun eis ginn. Eng individuell Reklamatioun féiert da bei eis eventuell zu enger individueller Recommandatioun. Eis Iwwerleeung ass, dass orientéiert, dass mer ëmmer versichen, aus enger Situatioun ze léieren, wat mer kënne besser maachen an Zukunft. Dat ass natierlech och kloer, wa mer iwwert dee Wee Saachen un eis erugedroe ginn, déi déi misse gemellt ginn, da maache mir och natierlech Signalementer un déi jeeweileg Autoritéiten, déi déi dann a Fro kommen. Mee et ass esou, datt, wéi gesot, jiddereen, dat ass universell, et brauch een net op enger aner Plaz fir d'éischt am Fong musse sech virdrun op enger aner Plaz gemellt ze hunn. Kanner, Jugendlecher, Eltere kënnen direkt kommen an da maache mer dee Beschwerdemanagement. Mir kënnen och eng individuell Situatioun, eng Autosaisine maachen. Dat heescht, mir ginn eppes gewuer iwwer de Professionellen, iwwer den Enseignant, iwwer de Sozialaarbechter, eng bestëmmte Situatioun, dee seet, ah, do ass, ass dat doten ass vläicht eng Situatioun, déi awer sollt nogaange ginn. An dann kënne mir eng Autosaisine maachen an am Fong och op d'Plaz goen an am Fong eng Situatioun vun engem individuelle Kand oder engem Grupp vu Kanner am Fong iwwerpréifen, Zougang zu den Informatioune froen, zu den Dossieren. Dat ass dat, wat den OKAJU Niewent der Aarbecht vu Stellungnahmen ausschaffe fir Gesetzesprojeten, déi d'Kanner betreffen, d'Kannerrechter betreffen, eben och och maachen. Den ONE, deen ass amgaangen, de regionale Réseau auszebauen. Ass dat och eben mam But, fir datt d'Zougänglechkeet natierlech erhéicht ass? Jo. Dat ass ganz kloer d'Zil. 2017 ass ugefaange gi mat deeër Regionalisatioun. Do gouf, voilà, dezentraliséiert vum ONE op dann déi Offices régionauxen, mat am Ufank dräi, véier. Haut si mer op 11 Offices régionauxen. Déi Haapt, déi meescht si wéi gesot an de selwechte Gebailechkeeten ugesidelt wéi d'Direction régionallen, well et eben einfach wichteg ass, dass een d'Saachen no beienee bréngt an och déi Acteuren dann, déi mam Kand ze dinn hunn, well wann een no beieneen ass an kann een zesumme schwätzen an huet een déi néideg Infos, da fonctionnéiert, d'Praxis weist dat, fonctionnéiert et oft besser a méi séier, dass eng Hëllef beim Kand ukënnt. Ech wollt awer och nach kuerz eng Kéier virdrun op dat reagéieren. Ech denke schonn, dass et wichteg ass, dass een an der Schoul, an den Institutiounen, awer och vläicht fir alles, wat Fräizäitberäich ass, wou et och ka virkommen, dass Kanner hir Rechter net respektéiert ginn, dass een do muss iwwert déi Schutzkonzepter, déi de Charel Schmit ugeschwat huet, dofir suergen, dass et neutral Plaze ginn, wou d'Kand sech no an a Sécherheet ka beschwéiere goen. An dat ass haut net ganz kloer, well, jo, den, den, den OCAJU, dat ass eng Beschwerdeaufnahmestell, den ONE, natierlech huele mär och esou Saachen un, och op den OREen, mee u sech ass den ONE an dann eben och seng, seng regional Officen, dat si Plazen, wou ee sech wennt, wann een Hëllefmoossname braucht, an net Plaze wou een higeet, fir sech ze beschwéieren. An a fir dat de Kanner an de Jonken esou kloer ze erklären, dat ass relativ schwiereg. An duerfir denken ech, brauch et fir d'éischt Schutzkonzepter an allen, voilà, an all deenen Aktivitéiten oder, jo, un deene Kanner deelhuelen. An do hannert dem Schutzkonzept muss natierlech och kloer definéiert sinn, dass d'Kand weess an et och vermëttelt kritt, ech kann do an dohinner goen an deem soen, wat elo hei net ok war. Wäert Dir eigentlech der Meenung ze soen, dass et de Kanner hautdesdaags besser geet wéi an den 1980er? Oder a wéi wäit huet hir Ratifikatioun vun der Kannerrechtskonventioun Friichte gedroen oder net? Dat ass ganz gewot, well also mir waren, also net jiddereen heirum, also ech war, also ech mengen, mir waren, mir hunn dunn net, mir hunn dunn eis Zäit, eis Kandheet an eis Jugendzäit vläicht während där Zäit gelieft, mee dass, ech mengen, si huet déi Friichten nach net ganz gedroen, déi Kannerrechtskonventioun. An dat, mengen ech, weist och, illustréiert de Plan d'action national, deen d'Regierung am Fong als Äntwert op déi Recommandatioune vum Genfer Comité ginn huet. Et gi genuch Plazen, genuch Beräicher, wou nach muss nogebessert ginn a wou se muss hir Friichten droen. Ech denken notamment och am Beräich vum Code civil, vun alles wat Ofstammungsrecht ass, vun dem, vun deene Reserven, déi Lëtzebuerg ausgeschwat huet par rapport zu der Konventioun a puer Punkten. Et ginn, et muss een och d'Froe vun der Entwécklung, einfach vun der, vun der Entwécklung vun der, am Beräich vun der Kannerdagesbetreiung, wou mer mussen e ganzt en Aen drop halen, wéi, a wéi eng Richtung datt dat sech elo weiderentwéckelt, fir datt et wierklech, datt et wierklech am Interêt vun de Kanner alleguerten ass, zu a wéi engem Ausmooss an a wéi den Encadrement ass, déi Ofstëmmung tëschent der formaler an der non, also et gi genuch Themen, mengen ech, déi en, wou, wou sech nei Froe stellen a wou d'Konventioun awer ëmmer am Fong wichteg Unhaltspunkter gëtt a Prinzipie mat op de Wee gëtt, eben den Intérêt supérieur vum Kand, net also d'Diskriminéierungsverbot, eben d'Recht op Liewen an optimal Entwécklung an d'Recht op Participatioun. Dat si grondlegend Prinzipien, déi engem scho ganz vill hëllefen, wa mer iwwer aktuell Froe vun de Kanner am Fong diskutéieren a se analyséiere mussen. Woumadder gitt Dir eigentlech jo, konfrontéiert a puncto Ufroen? Also am Beräich vun der, also den OCAJU gëtt vill saiséiert am Kontext vun de Froen ronderëm ebe Kanner a Jugendhëllef, vun de Kanner, also Strukturen, déi am Fong géigent, also Kanner, Jugendlechen, Familljen, déi och erzéieresch Hëllefen am Fong an den erzéiereschen Hëllefe sinn. Dann de Beräich vun der Immigratioun ass ganz vill, de grande Flüchtlingsberäich. Dofir hunn mer, eise Rapport annuel war och zu der Situatioun vun de Kanner mat Flucht a Migratiounserfahrung. Mir hunn e puer dausend Kanner, déi an de Structure-d'hébergement'en vun der Flüchtlingshëllef am Fong liewen, hiren Alldag hunn, déi och all Dag an d'Schoul ginn, wou den Zougang zu der Schoul och net ëmmer assuréiert ass am Moment, grad vun deene méi eelere Jugendlechen, vun den a vun de Mineurs non accompagnés, wou d'Schouloffer am Moment net nokënnt am Fong fir ugepasst ze ginn un den Afflux am Moment. Effektiv, et ass wichteg, dass do ëmmer erëm fir fir déi Kanner, déi op Lëtzebuerg kommen, dass assuréiert gëtt, first schooling, also schooling first soen ech mëttlerweil, well et ass fir e Kand immens wichteg, dass et an déi Normalitéit vum Schoulbesuch am Fong erakënnt, och fir Deel vun der Gesellschaft ze sinn an net mussen an engem Foyer ze waarden, méintlaang, bis et endlech kann an eng an eng Schoul goen. Voilà, an da ginn et natierlech ëmmer nach Froe ronderëm d'Inklusioun op verschidden Niveauen, ob dat ass déi Ofstëmmung vun der, also d'Rechter, also vun de Kanner mat besonnesche Bedürfnisser an der Schnëttstell tëschent der formeller an der non-formeller Bildung. Ab e gewëssen Alter ass et schwiereg fir hir Elteren, hir hir Kanner, déi an de Centres de compétences sinn, am Fong niewent der Schoul versuergt ze kréien, encadréiert ze kréien. Do ass eng Lacune. Jo, an dann d'Gewalt an der Schoul, Theme wéi Mobbing an esou weider ass en Thema. Am Schoulberäich ass och d'Saach vun der Aschreiwung ëmmer nach déi déi eng Roll ka spillen. Also ob dat ass, well de legale Statut vun den Elteren nach net gekläert ass. D'Kanner awer sinn do an d'Kanner hu Recht vum éischten Dag un eben an d'Schoul kënnen ze goen. Also et héiert een, et ass schonn eng ganz grouss Akzeptanz do fir den Okaju. Mee vläicht wëlle Kanner a Jonker jo net ëmmer alles soen. Dofir ass et dann alt erëm eng Kéier wichteg, op déi jonk Ambassadeuren do kënnen ze zielen. Dat bréngt mech nees bei d'Laly Chivard. Déi huet sech nämlech nieft der Unicef och bei der CNEL engagéiert a si wëll eben um nationalen Niveau de Schüler eng Stëmm ginn. A si wëll, Zitat, haart soen, wat d'Schüler lues denken. An dat kléngt esou. Wat komplizéiert ass, ass déi Themen, déi leider an der Schoul net genuch oft beschwat ginn oder se gi beschwat, mee nëmmen en surface an net ganz. Wéi d'mental Gesondheet gouf op deene leschte Joren immens vill beschwat, mee et gouf ni konkret méi déif an d'Thema geholl ginn. Oder alles wat mat sexueller Belästegung ze dinn huet an de Schoulen, an de Primären, an de Lycéeën, egal wou, dat gëtt vill ronderëm geschwat, mee ni eescht an d'Thema geholl. Oder Mobbing. Gëtt och vill ronderëm geschwat, mee et gëtt ni eescht geholl an gëtt ni wierklech eppes gemaach. An dofir engagéieren ech mech och, fir dass dat do sech ännert. Also mir haten am November eng Table ronde mat Psychologen, Psychiateren a vill aner wichteg Leit. An ech war dohin als Représentante vun de Schüler an do hunn ech och gemierkt, dass ech gouf nogelauschtert, ech gouf gehéiert A si sote mär, mär sollten eppes maachen a mär wäerten eppes maachen. Dat heescht, et wäert eppes geschéien. Wat genau, kann ech nach net soen, well ech et selwer nach net weess. Mee ech wéilt, datt d'Schüler méi eescht geholl ginn. Ech menge leider ass et a menger Generatioun komplizéiert ginn, fir ze schwätzen, well et muss ee cool sinn, et däerf ee keng Problemer hunn, et muss een einfach wéi jidderee sinn an de Coolste sinn an einfach do stoen a vu senge Problemer schwätzen a soen, ah ech ginn an de CPAS, ech gi mer Hëllef sichen, ech gi bei e Psycholog, gëtt een ausgelaach. Well wann ee bei engem Jugendleche geet, sou wéi e Kolleeg, eng Frëndin oder sou, bei deem ee sech wuel fillt, ass et vill méi einfach fir driwwer ze schwätzen, wann ee weess, datt een net jugéiert gëtt. An heiansdo geet een da bei verschidden Erwuessener, wou ee sech seet, ok, mat deem kann ech schwätzen, an da gëtt dat awer weidergezielt oder et fillt ee sech jugéiert oder net eescht geholl. Dat ass e schwéieren Témoignage, dat doten, ne, vun der Laly Chivard. Jo, Margret Klein, pardon, Kreyer. Ech hunn awer och ganz vill Positives héieren, an deem Sënn, wou d'Madame Schiff, oder d'Joff, d'Madame Chivard seet, Ech war op engem Gremium an do war ganz vill wichteg Leit an ech gouf gehéiert. Also ech denken, de Moment mécht sech awer schonn ganz vill an et ass schonn och eng ganz grouss Suerg do, datt eppes geschitt. D'Madame Bressanutty hat d'Schutzkonzept an deem neien Gesetzesprojet ugeschwat, e Schutzkonzept, wat sech dann och soll definéieren, deklinéieren. D'Madame Schiewer ass an engem Lycée. Besonnesch do geschitt de Moment ganz vill, wou den CEPAS e Cadre de référence opgestallt huet, wou elo an de Lycéeën, an och dat steet am Plan d'action national als Mesure dran, an dat wäert och ëmgesat ginn, wou Referenzpersounen wäerten en place gesat ginn, designéiert ginn, déi eng ganz bestëmmt Haltung vu Respekt sollen anhuelen an och d'Prozeduren an deem Sënn kennen an domadder vertraut sinn, fir datt d'Schüler do eng Persoun fannen, eng Plaz hunn, wou se sech kënne matdeelen an ausdrécken, entweder beroden oder kucken, wat fir ee Wee et an hirem Fall am beschten ass anzeschloen. Also ech denken, datt de Moment wierklech vill geschitt. Et ass effektiv ganz séier ganz vill schwaarz Bild och elo komm duerch eben och déi Kommunikationsmëttelen, déi mer hunn, wat awer elo a sech gutt ass. Also ech mengen och d'Madame Schiewer sot, si ass gehéiert ginn an dat ass wichteg an et ass einfach de Moment, jo, e Moment, wou awer Mesuren en place gesat ginn. Jo, Dir wollt, ech, jo, jo. Ech mengen, et ass sécherlech och Klärungsbedarf do. Dat huet den Témoignage awer och illustréiert, dass déi kloer Usprichpartner um lokale Plang mussen do sinn, kloer Kommunikatioun och schonn an der Elterenaarbecht. Ech mengen, wann, wann Schoulen, Ariichtungen hir Schutzkonzepter bis hunn, da kënnen se dat och an der Elterenaarbecht den Eltere ganz kloer vermëttelen, wéi si Saache gesinn, wéi si den, wéi si d'Wuelbefanne vum Kand sech mat responsabel spieren, fir do eng Vigilance ze hunn a fir do och Rëckmeldungen ze ginn den Elteren oder aneren, voilà, par rapport zu dem, dem Wuel vum Kand. An am Jugendalter effektiv ass et wichteg, dass, dass do, mengen ech, an do ass de CEPAS jo och amgaangen dorunner ze schaffen, fir hir Kommunikatioun an hir Prozeduren ze verbesseren en vue vun deene Schutzkonzepter. Dat ass eng, eng positiv Entwécklung. Dat muss wierklech kloer sinn, wéi Boulettezopp. u ween sech Kanner a Jugendlecher kënne musse riichten, vertraulech, innerhalb, also an de Schoule selwer an och doriwwer eraus, fir datt, fir datt et esou kloer ass wéi eis Feieralarm, dee mer eemol am Joer üben, esou mussen all Acteure vun der Comité scolaire am Fong par rapport zu dëse Froe geupdatet ginn, regelméisseg. Madame Schilt. Et ass interessant, mir héieren alleguerten nach eppes anescht och aus dem Témoignage eraus, well wat mir och nach opgefall ass, Dat ass de Volet vun et muss ee cool sinn. Also deen Drock, dee ganz vill Kanner a Jonker spiere fir eben esou ze si wéi all déi aner oder esou ze passen. An ech mengen och dat ass wichteg, datt een, datt een dat seriö hëlt, datt déi, déi Kanner an déi Jonk och ënner Drock sinn an och do, also ech kommen da erëm eng Kéier och drop zréck, datt och dat eng, eng Fro ass vun, vun Haltung a vu, vu Kultur, vu Schoulkultur. Also si mir hei eng Plaz, wou d'Leit esou kënne si wéi se sinn. Dat huet ganz vill ebe mat Haltung ze dinn. An ech mengen, do komme mer op de Prinzip zréck, deen an der Mënscherechtskonventioun eben dee vun der Gläichwäertegkeet vun all Mënsch, hei ass et ëmmer vum Intérêt supérieur de l'enfant gaangen, mee ech mengen, dat kann een awer zimlech gutt nieftenee stellen, dat geet och Hand an Hand. An ech mengen, datt et wichteg ass, datt d'Schoulen eng Plaz si wou Kanner a Jonke léieren, datt se wäertvoll sinn. An datt se genau sou vill wäertvoll sinn, wéi deen, deen eben dee vläicht méi coole Rucksak huet, well e grad dee Moment ebe cool ass. Ech mengen, dat ass, dat ass wichteg. An do sinn och Pädagoginnen a Pädagoge gefuerdert, fir de Leidensdrock do vun de Kanner ze huelen. An dat bréngt mech, jo, jo, Madame. Ganz kuerz, ganz kuerz ergänzen, well ech am Fong aus deem Témoignage eppes eraushéieren hu wat bei mär hänke bliwwen ass, dat ass d'Eeschthuelen. An d'Eescht huelen, dat ass erëm eppes, wou ech géif verbanne mat der Haltung, ne. Dat heescht, wéini fillt e Kand an e Jugendlechen sech eescht geholl, ne? Dat ass eng Haltung, ne. Dat ass, et spiert een, wann ee mat engem Erwuessene schwätzt an dee gëtt engem eng Réckmeldung an et gëtt een eescht geholl. A mir sinn dann och erëm beim Prinzip vun der Aenhéicht, mir si bei Wäertschätzung, ne, an dat Eeschthuelen, wat si gesot huet, Ech mengen, se huet et formuléiert, Mir gi scho méi eescht geholl. An ech denken, dat ass dat, wou et muss higoen. Et muss een d'Schüler, d'Kanner, déi Jonk eescht huelen an hinnen dat an och an enger wäertschätzender Haltung réckspigelen, well déi Saache spille sech jo all of am Zwëschemënschlechen. Absolut. 4 Minutten bis hallwer 4, dat heescht, mir hunn nach 4 Minutten. Ech wollt awer och nach ganz kuerz iwwert e wichtege Volet Provisioun schwätzen, also d'Recht, fir méiglechst gutt kënnen opzewuessen. Dat ass nämlech en drëtten Iwwerbegrëff nieft Participatioun a Protektioun, d'Förderrechter nennt een dat, mengen ech och. Ganz kuerz vläicht, Marguerite Kreher, wéi definéiert een dat oder wat fir eng Kannerrechter falen do drënner? Jo, déi Opdeelung kënnt jo och e bëssen dohier, well mer 54 Rechter hunn. Dat ass eng rise Konventioun. All Recht zielt do dran. Dat heescht. wëll ech e bëssen eng Struktur ginn. Do kann ee elo vun de Prinzipie schwätzen an déi dann sech, déi grondleeënd Prinzipie wéi d'Wuel vum Kand, Gläichheet, kann een eben och an deenen 3 P'e gesinn oder 3 Pilieren. Dat ass dann d'Participatioun, hu mer elo laang geschwat, d'Protektioun hu mer och elo laang geschwat an dann d'Provisioun, also d'Förderung, Förderungsrechter. U sech, wann ee sech op déi Fro, wann een op déi Fro äntwert, Wat brauch e Kand fir ze liewen, z'iwwerliewen, wat sinn d'Grondbedürfnisser vum Kand a wéi muss ech déi garantéieren, dat ass e bëssen, jo, dann huet een, weess een séier, wat Förderrechter sinn. Dat ass Gesondheet, dat ass Ernährung, dat ass natierlech Bildung och, an dat ass eben och Identitéit an och Fräizäit, Kultur. Also déi, jo, wéi, wéi erfëllen ech déi, déi Grondbedürfnisse och? Wa mer dat e bëssen esou strukturéieren, dann hu mer éischter elo eng Handlungslogik, ne. Mir froen eis, Wat muss ech en place sëtzen, vu Mesuren hunn, fir datt dem Kand seng Rechter erfëllt ginn? Wat ass mäin, meng Handlungs, voilà, wat ass, wat muss do gewähr, wat muss en place gesat ginn? Dat ass e bëssen déi Idee vun deene Förderrechter, dass d'Logik dann éischter méi handlungsorientéiert, dat anert ass da éischter d'Attitude, d'Haltung, déi ech anhuelen als een, deen, voilà, kannerrechtsorientéiert wëllt schaffen. Jo, ech denken, wéi gesot, Gesondheet, Ernährung, Kultur, Fräizäit, Musek, Sport an eben och déi sozial Rechter. Mir hu lo bal annerhallef Stonn iwwert de Sujet geschwat. Wat ee méi draklëmmt, wat ee méi mierkt, dass en extrem komplex ass, wat awer och d'Wichtigkeet betount vun der Opstellung op verschiddenen Niveauen. Mir hu lo héieren, souwuel zum Beispill bei engem ZPB wéi awer och beim Ombudsman, dem ONE, an der Schoul, bei den Elteren doheem, etc. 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 Fir ofzeschléissen an enke nach e leschten, pardon, Tour de table ze maachen. Wat géingt Der soen, wat ass elo dat, dat wat elo nach muss amorcéiert ginn, och fir allem esou gerecht ze ginn, esou wéi dat eben elo déi lescht annerhallef Stonn diskutéiert ginn ass? Ech riichte mech do virop un den Ombudsman. Ech denken, dass am Kontext vun der Schoul den d'Recht op Bildung permanent muss reflektéiert ginn. Dat ass ënner anerem och no der Kannerrechtskonventioun duerch d'Konventioun 2006 vun de Rechter fir Persoune mat enger Behënnerung nach eng Kéier a punkto Inklusioun och nach eng Kéier preziséiert ginn, wat awer och schonn an der 89 er Konventioun present war, de Gedanke vun der Inklusioun. An dat ass keng Ideologie, dat wollt ech nach eng Kéier onbedéngt ervirhiewen. Dat ass e Recht vun de Leit, vun de Kanner, effektiv an der Regelschoul kënnen an d'Schoul ze goen, an dass déi Gesellschaft alles mécht, fir dass dat Realitéit ass. Ech weess, datt dat net einfach um Terrain ass, an ech weess och, datt dat ëmmer eng Saach ass vu Verhandlung, vu groussen, vu grousse Beméiungen um lokale Plang, fir dat méiglech ze maachen. Mee dat ass, dat ass e wichtege Punkt, wou mer weiderhin am Fong gefuerdert, gefuerdert bleiwen. An dann, mir hate geschwat vun der Schoul als sécher Plaz, safe schools. Ech, fir mech gëtt ëmmer méi kloer, dass, ouni an e Sécherheetsfanatismus ze, ze ofzedriften, wëll ech awer trotzdem soen, et geet och d'Thema vun de safe families, vun de Violences éducatives ordinaires och an der Famill, En Thema, wat mer net, wat zimlech tabuiséiert ass, an och safe spaces a safe places, dat gehéiert zesummen, een Dräiklang, fir datt Kanner a Jugendlecher sech an eiser Gesellschaft sécher spieren a sech kënnen als Bierger abréngen op alle Plazen. Also als Rappell, D'Rechter vu Kanner a Jugendleche gëlle fir all Kand. Ech mengen, domadder kënne mer ofschléisse fir haut. Jo, geschwënn hu mer hallwer 4. Michel Bressannuti, Marguerite Kreyer, Michèle Schilt an Charel Schmit, villmools Merci fir de Besuch haut am Studio. Iech dobaussen och Merci fir d'Participatioun un dësem Webinaire mam Titel Kannerrechter an der Schoul. Domadder géif ech dann d'Antenn iwwerginn an de Studio Eent bei de Kolleg Pit Walté. Dee fiert mat Iech ganz gemittlech an de Feierowend. Merci fir Är Ecoute a schéinen Owend. Merci. Merci villmools. Radio 10,7, Den Nomëtteg mam Pit Walté. Do huet et d'Natascha scho gesot, gemittlech ginn ech mat iech bis an de Feierowend. Sief awer op där Plaz och nach eng Kéier gesot, Dir hutt grad de Webinar héiere Kannerrechter an der Schoul. Kënnt och nach eng Kéier bei eis um Site voller Längt nolauschteren, esouguer och nokucken. Dat Ganzt gouf dann och live.